bana. Itu kapan? Dek ang. Sasak jamban. Sasak ka jamban. Paniang den nah. Ah, pacah sinan tu ah. Berang lah urang nyo, Semarang sajo tampan mah, rami urang. Kok berang urang beko, ang angkek se kaki ang sabalah. Oh, samo lo janji ang mah, indak ka jamban lah. Hei, Mak! Ah, Mak! Dek apo, Bos, bantuak paruik gadang bamanuang di sore ari, Mak? Sakik palo ko, Mak, sakik ah. Ndak jaleh Mak ko doh. Sakik palo Pak Bos? Iyo. Itu mungkin kapalo Pak Bos tu kosong. Kosong baa lah, Mak, ko? Ah, iko Pak Bos yang berang lo. Yo kosong bakecek ah. Samo do paruik. Paruik kalau kosong kan acok sakik. Jadi kapalo kalau kosong acok lo sakik. Baitu. Tu a ubek eh, Cak? Pak Bos lai muah? Lai, a ubek eh? Ankadin. A tu? Antu Ankadin dia. Dah. Ah, Uda kan itu di mai nan di Simpang Baru, Da? Ai. Ah, Uda mancaleg kini mah. Betul. Baserak foto di jalan Pak DJ. Ah, tadi malam Ijai telepon, Da. Oh, ngapo telepon? Ah, inyo minta dukuang di Ijai, Da. Apo kecek kau? Inyo ko dukuang. Salamo ko babini ka kau, ndak pernah den ko dukuang lah. Kini inyo ko dukuang. Kini inyo ko dukuang. Kalau guru kencing berdiri, murid manyaksikan rame-rame.